oriyan o kasiksa on o Allah. Ay siksa on a giyangkoto a maito mala. Na miyaaloy iyan a dosa sii sa giyangkaya doniya o oriyan. Tig mambo o Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Wa ma alayna illa al-balaghul mubin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ya ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bi taqwallah. Haythu qala jalla sha'nuhu fi kitabil karim aw fi kitabil munazzal. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, Wa tubu ilallah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wallahi inni astaghfirullah wa atubu ilallahi fil yawmi akthar min sab'ina marrah." Sadaqallahul azim. Paganay ron o Allah na pnalamat tano sii ko Kadnan tano a Rabbul Alamin. Sabap sa minisampay so manga omor tano sa giyangkaya alongan a yawmul Jumu'ah, na go bigan tano o Allah sa babaya, odi na katrang sa miyakasold tano sa giyangkaya walay o Allah sa pantag ko sa giyangkaya kaminibana, pangni tano sii ko Kadnan tano. Na ago pn sa ipnalamat tano na miyaptn ko manga taw a manga taw a adn a ipgoygoy iran sii sa giyangkaya doniya a itotokid iran sii ko adn iran a manga simba sii ko Allah. Sa maana niyan na sii ko manga sabaad sii ko manga pagari tano. Na khapakay a so miyagad a giyangkaya wakto a yawmul Jumu'ah a ba di so katawi tano ron a giya so adn iran a maala ko gawii. Na so miyagad kiran aya na miyataman siran sii sa giyangkoto a adn iran a ibabagay kiran o Allah a adn iran a kasabapan a katmbang o giyangkoto a manosiya. Kinanglan a so manosiya na pagitaw sa giyangkaya doniya na kasabotan tano, kasabotan tano a aya sabap a kiyaadna rktano o Allah na pantag sa simba. Pantag sa simba. Ino tano simba so Allah? Ka an tano makatawbat. Ino tano ptawbat? Kagiya maito mala a dosa na tabiya na sasakopon iyan ko kiyapatay. kangles. Ino oto? Na kagiya an tano makatawbat, an tano makapangles sa riya, ka kagiya di pndowa-dowa na di pndes. Na oriyan o ino ba na kapamatay tano, na itoman rktano o Allah a giyangkoto a kasiksa o ino ba na manga taw a ino sabap dosa, ago so manga taw a ino ba na dosa. Tig iyan a Allah, "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun." So Allah na tanto a mala i gagaw rktano ko manga oripn iyan. Antonaa i kala rktano i gagaw o Allah? Tig iyan a, "Wa tubu ila Allah." Tawbat kano a tig iyan ko Kadnan iyo. Ino kano tawbat? Na kagiya giyangkoto a di ba na manga taw a di ba na dosa. Kaoma pman a giyangkaya Ramadan. Na tabiya, na adn a manga taw a di ba na dosa sa giyangkaya di ba na miyakasarang. Na tig iyan a di ba na miyakaw taw sa giyangkaya Ramadan. Na giya so kiyatharo o manga ulama. Odi na so kiyatharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pala. Ino manga so manosiya. Kitndo iyan ko oras iyan, a anda ba na ipraot skaniyan sii ko olan-olan a Ramadan, harus skaniyan mamtawbat. Da a taw a manosiya, da a manosiya, tig iyan, a ipraot ko olan-olan a Ramadan, harus mamtawbat. Ha? So Allah na inadn iyan so sorga, na inadn iyan so naraka. Ino man, na so manga taw a mitawbat, miyangni sa riya sii ko anda ba na kasisiran sii sa giyangkaya doniya, na bagian iyan so sorga. Na so pman so manga taw a mimbaradosa, na go miyatay, na di makatawbat sii ko Kadnan iyan, na bagian iyan so naraka. La ilaha illallah. Ino manga di, ipraot tano sa giyangkaya olan-olan a Ramadan. Pangni tano ko Allah, palapalaya tano ko di Allah, a giyangkaya katitimo tano. Ogaid na manga taw a di sa di ipraot. Jami'an, tawbat kano sii ko Kadnan iyo sa kalangowan. Da a pthalimbaga. Ayyuhal mu'minun. Hay skano a miyamaratiyaya. Ayyuhal mu'minun, hay skano a miyamaratiyaya, na tawbat kano ko Kadnan iyo. Na ino manga di? Anda katoon a sakataw a tig iyan a kna ba ko san pd sa giyangkanan a ayyuhal mu'minun. Ha? Ino pn adn a matoon a sakataw a manosiya a tig iyan a kna ba ko a tig iyan mu'min, kna ba ko a paparatiyaya. A skaniyan a mungkir, na basta mungkir na di ba na sosopak iyan so Allah. Ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Tawbat kano sii ko Allah. Hay skano a miyamaratiyaya. Na an kano makaslang sa maliwanag sa doniya na aya maana na sii sa alongan a maori. Na pd sa kapakaslang sa maliwanag ko oripn o Allah, ko kapagitaw tano sa giyangkaya doniya, na so kapakatawbat iyan. So kapakatawbat o manosiya. A tawbatan iyan, maito man a dosa iyan, dosa niyan. Ha? Na pd sa kapakaslang sa maliwanag sa giyangkaya doniya, giyangkoto a kapakatawbat. Paganay a ginawa ko, na mapiya a pd i manga saslang sa maliwanag sii sa giyangkaya doniya, na asar a manga slang sa maliwanag sii sa alongan a maori. Ha? Na kagiya da manga taw a tig iyan a asar a manga slang ako sa maliwanag sii sa giyangkaya doniya, na pd ko niyan a slang sa alongan a maori. Giya so tabiya na ko manga kowa, mikobor ako a tig iyan a ina ba tiya ko maito man a wati. Paganay a, sesan so niyawa, sesan so badan, na dodolon so niyawa. Aya todolon tano ron na so badan, na kna anan o maito man a anda ba na manga sii sa ko di dn ko lopa. Aya sii sa na giyangkaya matatago tano a anda ba na di tano di kapakakokom na go so di tano kapakatero. Na paniningan. Aya akan ka si badan ka, na pakanan so niyawa ka. Aya ito na paikan ka ko niyawa ka, na giyangkoto a kasibo tano sii ko Kadnan tano a Rabbul Alamin. Istaghfiru rabbakum thumma tubu ila Allah. Pangni kano a tig iyan, tig mambo o Allah, pangni kano a tig iyan sa rila sii ko Kadnan iyo. Aya maana niyan ka aya dn kitano o Allah ko kapamangni niyan kitano. Pangni kano a tig iyan sa rila sii ko Kadnan iyo. Ino oto na kagiya Maana kataw na mapman sii sa giyangkoto a bala, giyangkoto a bala. Ha? Na kna bo man aya kabaradosa na so kibagak ko lima timan a wakto. A basta inisapar o Allah, a nggalbkn, inisapar o Allah, a nggalbkn ka na kiyabdosa ka. Ha? Thumma tubu ila Allah. Pangni kano sa riya. Sii ko pangni. Manga pagari a, di tano katawan i parang tano sa giyangkai a olan-olan a Ramadan. Pangni tano na miraot tano ron. Ha? So miyaipos a olan-olan a Ramadan na khapakay a mitawbat roo na taman iman iman. Iniyan giyangkoto a giyangkoto a niyan ba na giyangkoto a. Adn man a manga taw a so kiyaipos a olan-olan a Ramadan na kiyaipos. Iniyan iman iman. Maana o Allah, "Ya ayyuhalladhina amanu, tubu ila Allahi tawbatan nasuhan." Hay skano a miyamaratiyaya. Aya maana niyan, hay skano a miyamaratiyaya na tawbat kano ko Kadnan iyo. Sa at-tawbat, at-tawbatan nasuhan. Di na kambobalian. Sa maana a di, katawbat ka ko Kadnan ka, katawbat ka ko Kadnan tano, kagiya ko pagalbk. Adi di kambobalian. Manga sa ibarat sa dinis a mapoti. Giyangkoto a midadakto. Na awid a kalakad iyan di ka ko ada na giyangkoto a dakto iyan. Na matoon ka giyangkoto a okit, a kakadaw na giyangkoto a dakto iyan. Na pnanggilaan ka o ba nga pn miyontod a giyangkoto a niba na pinipiyan ka o. Midakto. Datar a giyoto. Ibarat. Na ba ka kiman ka salita opama. Ibarat. Na mapita pn a sosonot ka na inisonot ka pman. Ati ka ba piya pman kiyalita. Na amay ka giyanan i katawbat o manosiya, la ilaha illallah. Ati giyanan na. Importante wakto a tawbat. Na makalim na. Adi man sa kiyarompakan iyan. Tadi. Ha? Tawbatan nasuhan, sa aya katawbat o manosiya na, ano ba na? Katawbat. Aba datar a giyangkoto a patot. Miyakapoon sa giyangkoto a sa oran, andi ka da oran, ato mena giyangkoto a da, karo di mamani. Amaka, ko na. Salakaw pman a makokobiya. Ha? So Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Wallahi inni astaghfirullah wa atubu ila Allah fi yawmin akthar min sab'ina marra." So Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya na so Muhammad, na da pn skaniyan matay na taw skaniyan ko sorga. O kiyabaloy on o Allah a Rasul, o kiyabaloy iyan on a Nabi, na inibgay on o Allah a piriyon iyan. O kiyabaloy iyan on a Nabi, na da pn skaniyan mawafat, na taw skaniyan ko sorga. Miyakaisa a masa na tomitindg skaniyan ko thuluthul layl, sii ko tnatna a kagagawii. Oriyan o katitindg iyan sii ko tnatna a kagagawii, a di skaniyan manahajjud. Na minisagda o sakataw ko karoma niyan, a tig iyan a, "Ya Rasulullah, ino ka," tig iyan, "a di manahajjud sa sunnah tahajjud?" Aba niyan, tig iyan, a so dosa ngka na ibebegay reka o Allah a taw ka ko sorga. Tig iyan a oway. Taw ako, tig iyan, ko sorga. Hay karoma ko, hay darodopa ko. Ogaid a tig iyan a giyangkaya kiyaaloy on a taw ako ko sorga na panalamatan iyan sii ko Allah. Nabi skaniyan, Rasul skaniyan, a giyanan so Muhammad, a giyanan i andi ba na salawat tano a Adn a di ba na pakatalingoma. Taw skaniyan ko soka. A pzimba iyan so Allah. Ino ko na pananamat iyan. Sakataw a manosiya a matoon sa kitab a si Fulan na taw ko soka na manoon ka sa masgit na. Tiyabanan ako. Ati tig iyan i piling a taw ko soka. A pzimba iyan so Allah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na taw skaniyan ko soka. Inirila on so andi ba na miyaona, miyaona a dosa niyan. A pzimba iyan so Allah. Andi ba? Andi na wana matoon a manosiya. Ay, tig iran, mabatiya, tig iran, ska na miyabatiya ka sa kitab a taw ko soka. Ha? Ririlaan o Allah. Na pd a maito mala a dosa a pzimba iyan sa lalan iyan na sii sa kobor iyan. Ino ko, tig iran a tig iran a taw. Ya. Taw ko sa soka. Na ska pagari a ska ginawa ko matag iyan sa kitab, goli ka simba so Allah. Di tano miyatawbat ka sa giyangkai a Ramadan. Adi ka sold sa masgit. Ha? Ay, tobat tano manga pagari a, manga oripn o Allah. Adn a masa a nggalatan tano a giyangkaya doniya. Na kobaan tano o niyawa tano. Aya bo piyakasold tano so manga badan tano. Oway na so niyawa. Aya niyan na so simba sii ko Allah na da tano. A kna ba man di kna so badan tano. Aya bo tawhid skaniyan. Giyanan manga oripn o Allah. Kinanglan na manga tawbat tano, manga pangni tano sa rila sii ko Kadnan tano. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inirila o Allah so dosa, miyamandosa niyan, taw skaniyan ko soka, a pzimba iyan so Allah. Na skitano. Ba tano miyaaloy sa kitab a si Fulan, si Ustad na taw ko soka. Ha? Da. Ay, di ka simba tano sa Allah. So Bilal ibn Rabah, adn a skaniyan matay ko kaptero niyan sa bang, na miyadn dn so andi ba na totolan sii ko andi ba na kiyapanotolan na so lflf iyan na lflf sa sorga, sorga, sorga. Na pzimba niyan so Allah. Manga taw anan a ririlaan o Allah. Miyadn dn so lflf iyan ko kiyapanotolan so andi ba na sii sa sorga. Na pzimba niyan so Allah. Da niyan so lindingan so andi ba na kalima la ilaha illallah. Adi. Ha? Adi, ha? Yo, manga Bilal. Awan na mato na tig iyan a sii ko Bilal na miyadn dn so lflf iyan sa sorga. Inikiyan man na. Mago. Ino, tig iyan a tig iyan a, ya, so Bilal, awan na tig iyan ko. Ha? Wallahi inni astaghfirullah wa atubu ila Allah fi yawmin akthar min sab'ina marra. So Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inisiyapa iyan. Inibtad iyan sii ko Allah ka mataan a sakn a tig iyan a pn iyan ba tig iyan sa rila sii ko Kadnan. Sii a tig iyan ko salongan a maka 70. Na skitano. Sii ko salongan a maka lima, iso di ka masgit. Ha? Di ron so Jumaat. Manga di ron so manga masgit. So Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maka 70, maka tobat. Isa ka riwayat, ko kiyapanotolan na andi ba na sii ko salongan na maka 100. Skitano. Aya lagid o kitab o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kiyapangalaya ko simba ko sambayang, aya pakasal iyan na 50. Na sawa sa giyangkoto a kiyapangalaya, kiyapangalaya niyan. Di tano khagaga a taman sa aya kiyasowa na lima, aya Rasulullah ba na kalaya. So Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyatharo iyan a tig iyan a, "Inna Allaha yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musi'un nahar, wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musi'un layl, hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha." So kon so Allah. So kon so Allah. miyatlo. Ka so man so manosiya na di mbaradosa ko kagagawii, na di mbaradosa ko kagagawii. Na aya limo o Allah, aya ibabagay niyan on, ibabagay niyan on a babaya iyan ko aya di ba na di niyan kapakanaraka. Aya kabaya o Allah na mbetaw skaniyan ko sorga. Na kakaya niyan a giyangkoto a lima niyan. Sabap sa giyangkoto a lima niyan na manga taw a mbaradosa sii ko kagagawii. O ba siran makatao, a di ka kala di na kami, na muli di na yung mga tahajjud. Ati na ya Allah, ya Allah. Pangatawbat ako ka ko dosa ka. O ba ngka ko sa yawa ka, na tabang ka a lima na masisiba ka niyan. Wa yabsutu yadahu bin nahar liyatuba musii'ul layl. Kakayat o Allah so lima niyan. Sa aya kakakayatan iyan on sii sa giyangkoto a kadodon na pantag sa giyangkoto a manga taw a mbaradosa sii ko kagagawii. Aya adn a manga taw a di mbaradosa ko kagagawii. Adn a ba kadodon a di mbaradosa, adn a kagagawii. Na kakayat o Allah subhanahu wa ta'ala lima niyan. Sii sa giyangkoto a kagagawii. Ino oto na kagiya na mbaradosa ko kagagawii. So Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kiyaaloya niyan on na so kipmbgan o Allah sii ko limo iyan sii ko manga oripn iyan. Na ipkhaya o Allah so oripn iyan a mangni sii ko Allah sii ko kagagawii antaa ka sii ko kadadawndaw, ka fayarudu sirran, na mbalingan o giyangkoto a kiyapamangni niyan na sii ko kiyapamangni. So Allah na di Bida siran ago so manosiya. So manosiya na mamamagay. Na tig ka manosiya na tig iyan a kata. Ika na, isilid nga na, ika tano na tig iyan a, lagid di man sa lawas. So Allah na dn, kaya iyan, o ba mamangni so oripn iyan, na ito ba, pangni sa niyan, a ba niyan bida. Fayarudu sirran, balikan a giyangkoto a pangni niyan, na dn iyan pangni. Oway, na tlo a pmbida na. Sa doniya, sa ano ma, sii sa yawmul qiyamah. Ha? O di na, ito na iyan kan. Ha? Katlo na di na ito na iyan, kaya ito na iyan kasi kumana. Ino? Hatta tatlu'a shamsu min maghribiha. Taman sa inibgay rktano o Allah a kapangni tano ron sa rila. Na taman sa di somabang so alongan, sii sa aya di ba na sdpa. Aya di ba na sdpa. Anda ka sdp, anda ka sdp o alongan, sii sa sdpan. A di tano sa di praw. O aya ka pdiyaman, anda ka tano October, na amay ka makasomoto. So alongan sii sa sdpan. Na sa taw a pmatay, na ipraw oto. Sa taw a pmatay na giyoto di bangkit iyan. Na ngayon, mama, matataks ka, tig ka sa ramo na oran imanto. Ago ka di tuba, ginawa ko. Ha? Hindi yaw ka, kasi mo ano ka. Sii sa ano ba, na panglit, sii sa sdpan. Giyoto na panglit, ginawa ko. Amar ko sa lugar, sa niraw. Kinala na, kaya kan, niraw na. Makatataw ka sa. Man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, taba Allahu alayhi. Sa manga taw a tawbat. Sa manga taw a tawbat. O da pn kasbang, tig o Nabi sallallahu alayhi wasallam, kasbang o alongan sii sa sdpan. Sdpan, taba Allahu alayhi. Kapakatawbat o Allah. Giyanan manga oripn o Allah. Iskitano, miyakalala. Ha? Aya bgay rktano o Allah, taman sa aya kapakatawbat rktano o Allah, na taman sa di somabang. Aya bgay rka o Allah, aya di ba na, na oda paro. So Allah na miyakalologod. Aya di ba na, idodolon iyan sii ko oripn iyan. Oway, na aya kolidn. Ipamikiran na so oripn iyan. Aya di ba na, gomay na giyangkoto a maito a mala a simba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.